Короче, дуҫтар, беҙ ҡайттыҡ та бит и дөпөр шатыр сығып киттек башкирский дискотекаға. Прикиньте, короче, с корабля на бал. Потому что давно саҡырғайнылар и әҙерләнеп ҡуйғайныҡ. Рәмил беҙҙе апарам тине. Бына крутой ғына машинаһында, ой, BMW XXXXX какой-то последней модели. Туҡта, мин ҡайҙа ултырам? Ну что, егеттәр, вы меня ждете? Э? Ждем. Ждете, нет? На дискотеку едем? Пейзажки Затулина поставить. Тибә, яҙ, яҙ, яҙ килә, беҙгә мөхәббәт килә, йәш ҡыҙҙарҙың йөрәктәре шәберәк тибә, тибә. Короче, дискотекаға даже Рәмилде уговорили тусить итергә, прикиньте, ул вообще ныҡ трудоголик и йөрөмәй дискотекаларға. Башкирский дискотека вообще булғаны юҡ. Хәҙер күрәсәк, что такое башкирская дискотека. Эйе, Рәмил. Короче, бына мин матур-матур башҡорт егеттәре менән киттем башкирский дискотека. Короче, була ошонда әле бындай Тинькофф холл. Мин бында беренсе тапҡыр ғүмерҙә лә булғаным юҡ. И вообще мин ундай ерҙәрҙә йөрөгәнем юҡ ине элек. Бына теге блог апара башлағас ҡына мине шундай ерҙәргә саҡыра башланылар. Шулай ҙа инде. Ой, городта новогоднее настроение, дуҫтар. Матур, ялтырай, бөтөн ерҙә гирляндалар элгәндәр. Ой, Алла. Какая красота. Дуҫтар, бында очередь. Индермәйҙәр. Һине индермәйҙәр, белдеңме? Тебе нет 18 лет. О, ҡара. Күрше ауылдан килгән егеттәр менән һуғыша тигәндә. Элек бит инде постоянно күрше ауылдарҙа дискотекала һуғыша инек. Привет! А, һаумыһығыҙ, ҡыҙҙар. Сәләм, сәләм. Дискотека оҡшаймы? Бик шәп, бик шәп. Эйе. Йыш киләһегеҙме шундай дискотекаларға? Эйе. Эйе. Молодцы. Ә һеҙгә, ҡыҙҙар, дискотека оҡшаймы? Танцуй давай! О, сәләм! Аҡ егет, нимә? О, дуҫтар, мин представляете ме? Мине индерҙеләр нигә? Гримеркаға артистарҙы, прикиньте. Сәләм, артистар. Берәү мине белмәй. Привет! Привет! Сама башкирская. О, здрасте. Мы всех ваших родственников знаем теперь. Мәскәүгә барһаҡ, ҡунырға барырға. Ай, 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 брат. А мин һинең фанат. Бына Рәмил минең ҡустым вообще. Беҙ әле генә машинала барҙыҡ, ят ят киләне йырҙар. Беҙ бөгөн Рөстәм ағайҙы ғына осратманыҡ, осраттыҡ еще МС Башты, Рәмилдең тоже ни яратҡан йырсыһы. Бына МС. Живой, настоящий. Әйе, Рәмил гел тыңлай МС Башты. Когда бегаю, я его слушаю. Рәмил расстроен, что һин яңы йырҙар яҙмай. Нет, то, что альбома нет на iTunes. Ай, Һөйләштек, эй, ни. Я ему Пусть даже- небольшой. Дуҫтар, Тиҙерәк бына давай бер сюда. гримеркала артистар менән аҡ егет собственной персоной. Былар кемдәр икәнен белмәйем. Ну, береһенән береһе матурҙар. Бына сәй эсеп ултыралар. Ой, былар рюмка ҡарағалар. Белмәйем кемдеке, но кемдекелер, дуҫтар. Представляете? Короче, дуҫтар, был Әбйәлил егете. Такой Әбйәлил, мин пустак. Төпкөл урмандан сыҡҡан егет. Күрәһеңме, сразу күренеп тора, что төпкөл урмандан сыҡҡан. Шаһит, һин Әбйәлилдәрме? Әбйәлилдәргә сәләм әйтәйек әле. Беҙ Янбай. Ай. Әбйәлилдәргә сәләм тик. Сәләм, әбйәлилдәр. Әбйәлилдәргә ҡайнар сәләм. Шайтан күпере. Үлмә. Хәлил менән нимә ярғанда? Әй, әй, шул ысынлап та, һин ҡайҙан беләһең? Беләм. Хәҙер мин һеҙгә күрһәтәм, артистар ниндәй штанда йөрөйҙәр. Оказывается, тренд аларҙың модный самый, бына ҡарағыҙ әле. Был нимәкәй ул, был нимә тип атала? Плюш, плюш, плюшевый штанишки. Нимә тип атала? Норка. Хлорка? Норка. А, норка! Оказывается, норка, бына шулай икән. Прикиньте, вообще прикольный өте. Вот, а беҙ ауылда йәшәп, даже плюшевый штан тураһында бер нәмә белмәй, дуҫтар, прикиньте. Без нее нет смысла в жизни. Точно для меня. Все вместе! Я живу не унываю, Дни улыбкой обнимаю, Души близких наполняю, Каждый день теплом. Эшләреңә керәм һаман, Өмөтөм үлде таман күҙҙәреңдә. Сәләм, дуҫтар! Это, ҡарағыҙ әле. Был дюймовочка, Рөстәм Гизатуллин йырлай. Пропустите. Бары һиңә генә бергә Алып китермен һине Һиңә генә бүләк итәм. Һөйөүемде, һөйөүемде. Алып китермен мин үҙеңде. Сәләм, сәләм. Рөстәм ағай, сәләм бөтәгеҙгә лә тине. Ишеттегеҙме? Яҙ, яҙ килә, беҙгә мөхәббәт бирә. Йәш ҡыҙҙарҙың йөрәктәре шәберәк тибә, тибә. Яҙ, яҙ, яҙ килә, беҙгә мөхәббәт бирә. Йәш ҡыҙҙарҙың йөрәктәре шәберәк тибә, тибә. Яҙ килә, беҙгә мөхәббәт бирә. Йәш ҡыҙҙарҙың йөрәктәре шәберәк тибә, тибә. Сәләм бөтәгеҙгә лә. Мин бына яңы йоҡонан торҙом. Тышта килеп тороп ҡар яуа матур итеп. Ә мин уже ҡарағыҙ, таң тишегенән гренки бешереп йөрөйөм. Рис бутҡаһы бешереп. Рис бутҡаһы бешерҙем. Эй, уңғанмын да инде. Хотя сәғәт уже 12 икән, оказывается, килеп торам. Ну, беҙ кисә дискотекала булдыҡ. Таңға ғына ҡайттыҡ. Вообще дискотека хәтәр шәп үтте. Рәхәтләнеп йоҡларға ла бирмәнеләр. Пришлось бутҡа бешерергә. Оказывается, минең балаларым күп икән. Да, на шестеро шул. Бына Әмир бутҡа һиңә. Йоҡлап ятайым рәхәтләнеп. Мин дискотекала булдым бит, әйтәм бит инде. Берәү звонит та звонит, звонит та звонит. Короче, минең телефонға звонит та, Альберттың телефонына звонит та, штурмовать та, ишек шаҡый. Бына кем булһын инде, әсәй килгән таң тишегенән. Ҡоймаҡ алып килгән, оказывается, ана ҡойоп. Таң тишегенән ҡоймаҡ ҡойған да яратҡан внуктарына килгән. Ҡарағыҙ, беҙҙең балалар бында күбәйҙе, Искәндәрчик. Приятного аппетита бөтәгеҙгә лә. Ҡарағыҙ, мин һеҙгә нәмәндәй матур завтрак әҙерләнем. Гренки бешерҙем, ҡоймаҡ ҡойҙом. Алдайым, ҡоймаҡты әсәй ҡойоп килгән. Әмир, тәмлеме каша? Атты, мин инәң бешергән вообще-то. Минең һымаҡ берәү ҙә каша бешерә белмәй. Ох, Алла. Тирләп бешеп бөттөм уже. Ой, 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 кемдәр бында һағынғандар бер-береһен. Ой, ой, яратҡан малай килгән бит ул. Һин беләһеңме? Обнимашки. Көтөп тор. Һин беләһеңме? Ай, беҙҙең обнимашки бында, дуҫтар. Йылдырым мин. Һин беләһеңме, Рәмил? Әсәй таң тишегенән килеп еткәндә беҙ йоҡлап ятабыҙ. Звонит әле, звонит, звонит әле, звонит. Ишек шаҡый ҙа шаҡый. Аптырап барып асам был. Ҡоймаҡтарын тотҡан, килеп еткән. Рәмил ҡайтып китмәһен тип, өлгөрәйем тип. Шулай итеп килеп. Ҡоймаҡ килгән. Эйе. Һин нимә көпә көндөҙ ятып алғанһың? Әйҙә, тор, Азалия. Оҫта. Өшөсө. Дуҫтар, беҙ заказ иттек Ҡазан Экспресстан какой-то Алиса. Ул бисәкәй. Ул бисәкәй Алиса исемле музыка уйната. Или кем ул вообще? Рамиль. Рамилдәрҙә бар Алиса, мин белмәйем. Ул кем ул вообще Умная Алиса? колонка Яндекса, голосовой помощник. Можно музыку слушать, играть, фильмы смотреть, загадки отгадывать. Анекдоты Прикиньте. рассказывает еще. Анекдоты Можно звонить, звонить, кстати, можно через нее даже. Анекдот рассказывает? Да? Прикиньте, даже анекдоты рассказывает. Был какая-то умная колонка Алиса. Бына ул ҡарағыҙ, дуҫтар. Бына ошо коробочка әлләмәндәй. Дүрткел. Колонка Алиса. Асыҡтым, әй, хәҙер көт, ашамай тор, хәҙер манты бешә. Бөтәһе лә асыҡҡандар бында. Надо именно приложение. Бына, дуҫтар, ҡарағыҙ, мин бында тау һымаҡ өйөп, бына мантышница, ике мантышницаны ҡуштым да, и мантылар бешерергә ҡуйҙым. О, скоро бешеп сыға, тәмле генә булып. Че, голодный, да? Очкарик. И Брось. Ну что, ну правда, Жаночка? Тәмле булды манты. Тәмле булды. Пустой тарелка манты. Бөтә инде ана тарелкалар пустой. Значит, тәмле булған. Манты күп ине, дуҫтар, өҫтәлдә вообще-то, если что. Ата әсәй ҡайғыра әйтә, өҫтәлгә ҡуйып, күп итеп мантылар төшөрөр кәрәк ине ти. Наконец-то, дуҫтар, минең ҡунаҡтарым ҡайтып китәләр. Ана, эй, давайте, езжайте домой к себе. Все мантышки сожрали, шоколадную пасту сожрали, блины сожрали, гренки сожрали. Одни расходы от вас. Пока, пупсик. Давай. Пока. Все, давай, пока. Пока. Күрешербеҙ. Ага, давай, пока, пока. Хәйерле юл, Рами. Ой, деловая колбаса такая на крутой тачке. Давай пока. Деловая колбаска московская. Пока-пока. Хәйерле юл. Наконец-то ҡайтып киттеләр былар. Ура! Я әйтәм, нимә тинем шул. Баҡтырып йөрөп киноға төшөрөп йөрөшә бында. Ҡасып ҡотолоп та булмай. Дуҫтар, әсәй, әсәй ҡайтып китә, мунса төштө лә. Мин арттан эйәреп йөрөп видеоға төшөрәм аны. С легким паром. Рәхмәт. Оста юыш килеш ҡайтып китә. Сәсен. Эй, совет кәрәк миңә. Телефоным тештәнең ҡыҙым. Нәмә сағындыңмы мунсаны? Сағындыҡ. Саптыңмы быны? Азалияны сағындырҙым. Рәмилдәрҙе оҙаттыҡ. Хәҙер әсәйҙе оҙатам. Сират етте. Әй, әсәйгә лә сират етте. Ҡар әле беҙ А, ҡар ҡаплаған да ҡуйған. Ҡар баҫҡан әсәйҙең машинаһын. Бында беҙҙең снегопад. Наконец-то. А то ҡарһыҙ тоже ҡыйын бит. Йә, ярҙар. Оноттом һүҙҙәрен. Һин как будто иларға йөрөйһөң. Яҡшы, рәхәтләнеп. Сағынып сығып. Әсәй мунса ярата беҙҙең. Ҡып-ҡыҙыл булып килеп сыҡты ла дөбөр шатыр. Мунсаға презентацияға килде тиген. Ай, мунсаға презент, беҙҙең мунсаны презентировать итте лә. Ҡып-ҡыҙыл булып, ҡараңғы төшмәҫ элек тип ҡайтырға йөрөй. Ярай, башында ята ла була инде ҡар нимә, осоп тора. Пока. Все, икенсе ҡунағым да ҡайтып китте. Чао, бамбино, синьорина, синьорина, чао, чао. Buonasera, buonasera, синьорина, синьорина, чао, чао. Ох, шул йырҙы мин хәтәр ярата инем элек. Все, бөтәһен дә оҙаттым. Хәҙер үҙем рәхәтләнеп, яйлап, мунса керәм, төшәм, инәм. Короче, төрлө райондарҙа төрлөсә әйтәләр икән. Мунса төшәм, мунса керәм, мунса инәм тип әйтәләр икән. Прикиньте.